Góðan daginn, þá það fyrirlestur skynfærin, en ungbörn nota skynfærin til að kanna og uppgötva hluti. Það þeirra leið til að auka andlegan og líkamlegan þroska sinn. En þroski barnsins byggir síðan á samspili milli þessara skynfæra og vitsmuna. Þetta eru helstu skynfærin og þetta eitthvað sem þið þurfið að kunna. Það jafnvægisskyn, rúmskyn, vöðva- og liðamótaskyn, sjónskyn, heyrnarskyn, snertiskyn, lyktar- og bragðskyn. Og síðan það samhæfing á milli þessara skynfæra og samhæfing skilgreind sem samspil skynfæra að notast við fleira en eitt skynfæri í einu. Til dæmis ef það verið að skrifa eða sauma eða hoppa eða eins og drengurinn hérna í klifugrindinni, hann að nota fleiri, hann þarf að nota sjónskynið, hann þarf að nota jafnvægisskynið, hann þarf að nota rúmskynið, hann þarf að nota mörg í einu til þess að geta gert það sem hann að gera hér. Nú ætla ég að renna yfir helstu skynfærin og það fyrst alveg jafnvægisskynið. Barnið túlkar áreiti sem koma frá móttökurum í innra eyra og gefa upplýsingar stöðu höfuðs. Þetta stuðlar að þróun jafnvægisviðbragða og þetta gegnir mikilvægu hlutverki varðandi líkamsstöðu með tilliti til þyngdaraflsins. Jafnvægisskynið aðstoðar við að viðhalda nauðsynlegri vöðvaspennu líkamans og barnið getur haldið skerpu augnanna þó það hreyfi höfuðið. Það þarf ekki að missa sjónar á því sem það að horfa á þó það hreyfi höfuðið. Jafnvægisskynið örvað með fjölbreyttum jafnvægisstöðum og jafnvægisgöngu eins og til dæmis ganga á mjórri slá eða ganga á tám, ganga á óstöðu og undirlagi eins og til dæmis þykkum kaðli eða vaggandi slá eða fara út í göngu ekki á steyptum stíg heldur út í náttúrunni. Rúmskynið felur í sér hæfni til að skynja áttir, stöðu, lögun og umfang eigin líkama og fyrirbæra í rýminu. Rúmskynið felur einnig í sér að meta fjarlægðir og átta sig á vegalengdum og það til dæmis mjög mikilvægt í fótbolta. Þar sem þarf að meta hversu langt þarf að skjóta boltan annarkvort á annan leikmann eða á markið. Vöðva- og liðamótaskyn oft kallað hreyfi- og stöðuskyn. En þarna túlkar barnið áreiti frá vöðvum, liðum og öðrum vefjum sem gefa upplýsingar stöðu líkamans og afstöðu mismunandi líkamshluta innbyrðis. Barnið aðlagar hreyfingar sínar aðstæðum hverju sinni og þróar hagnýt hreyfiviðbrögð sem það beitir ómeðvitað. Og það mikilvægt, þetta allt saman ómeðvitað. Og þetta undirstaða líkamsvitundar. Þarna þarf að vera hægt að binda slaufu án þess að horfa á hendurnar, hjóla samtímis því að hafa auga með umferðinni. Og það hægt að örva þetta með ýmsum hreyfingum og líkamsstöðum, til dæmis fjölbreytt hindrunarhlaup, mismunandi armsveiflur, velta sér, hanga, lyfta eða draga þunga hluti. Sjónskynið þá verið að skynja sjónáreiti. Þetta getur meðal annars verið skynjun á hraða hreyfinga og skynjun á fjarlægð. Sjónskynið örvað með kyrrstæðum sjónáreitum og sjónáreitum og hreyfingu. Og til örfunar má nota margvíslega áreiti bæði varðandi lögun og liti. Hraði áreitana getur einnig haft áhrif á þjálfunina. Það miklu erfiðara að greina áreiti þegar sem á hreyfingu. Því getur til dæmis brennibolti eða skotbolti elt sjónskynið. Heyrnaráreitið örvað með fjölbreyttum hljóðum, til dæmis að klappa eða slá í takt, tónlist, talmál. Og það má efla heyrnarskyn með því að hreyfa sig eftir ákveðnu takti með eða án sjónskysins, til dæmis með því að hafa bundið fyrir augu. Viðbragðsleikir geta einnig stuðlað að eflingu heyrnarskynsins. Hægt að hoppa, ganga, hlaupa, stökkva og allt eftir ákveðnu takti og þá verið að örva fleiri en eitt í einu. Snertiskynið mjög mikilvægt fyrir taugalíffræðilega þróun og hefur áhrif á líkamlegan og tilfinningalegan þroska. Barnið túlkar létta snertingu, þrýsting, hita, sársauka og titring. Barninu gert kleift að rannsaka og upplifa áferð og lögun hluta, atlot og mjúka snertingu eða sársauka eftir meiðsl. Þannig læri barnið að þekkja eigin líkama og umhverfi sitt. Snertiskynið virkar þannig að það skynjar áreiti á húðina, það staðsetur snertinguna, skynjar áferð mismunandi hluta og greinir á milli hita og kulda. Snertiskynið örvast með snertingu hluta við líkamann. Það hægt að gera ýmsar æfingar og það mjög hentugt að nota ýmis svona tvímennisæfingar. Þá það einhverjir tveir sem að gera æfinguna saman. Getur til dæmis verið kennari og nemandi eða tveir nemendur saman. Og það til dæmis með því að ganga á grófu eða sléttu eða mjúku undirlagi og með snertingu við mjúka eða harða bolta eða hluti.
og skríða og rúlla sér á mismunandi undirlagi, það eflir líka snertiskynið. Lyktar- og bragðskynið eru nátengd fyrirbæri og mjög næm skynfæri. Það fer þó eftir því hvað efni er verið að ræða hverju sinni hversu næm þau eru. Og þessi skynfæri þroskast snemma á ævinni, en eftir sem barnið eldist fær það sífellt meiri og meiri reynslu fyrir lyktar- og bragðskynið. Þannig það byggir líka á reynslunni, þetta skyn byggir líka á reynslunni. Samspil skynfæranna eða samhæfingin, að þá erum við að nota ólík skynfæri samtímis við sömu hreyfinguna og það er hægt að örva jafnvægis, til dæmis jafnvægis snerti og heyrnarskyn leið, til dæmis með jafnvægisgöng og þykkum kaðli með því að nota heyrnaráreiti eða talmál eða takt. Þá erum við að efla jafnvægi, snerti og heyrnarskyn. Allt í einu. Þið getur líka hermt eftir hreyfingum og örfa þá sjón, vöðva og liðamótaskyn, til dæmis með því að gangi í takt og stöðva þegar tónlisti stöðvast. Þá er við að efla vöðva, liðamótaskyn og heyrnarskyn. Það eru ótal möguleikar á samspili skynfærana og það er bara að vera opinn og reyna að finna eitthvað sem að virkar og er svolítið skemmtilegt. Það skiptir líka máli þegar við erum með ungbörn, æfingarnar séu svolítið skemmtilegar. Takk fyrir!